Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, heulof-aer mr laer mr maeqnaeq-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 21, yawhuiq 2 yawnyir 21-anr haw-awr dzawgeuf ma. Miqyaer aqdui-anr kur-eu Kali-anr bi dzawgeuf-awr, Kali yadaq-eu lof-aer khoerlof-aer yadaq ni Miqyaer kur-eu mae. Kali khawf, aqdui-euq gharduq daq-eu mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr bi dzawgeuf-awr, aqyawf-euq aqkuir paeqyar maeqnan bi caw tae-eu laer aqyawf khoerlof-aer janr-eu mae. Aqyawf-aq, iqbax maqmr haw-aq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 1, yawhuiq 11 yawnyir 1 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyawf Kali-anr dzawgeuf-eu lof-aer, aqdui khawf aqyawf-anr dzawgeuf-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqkaqyaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. 10naq gaq nae-aq, 1myav mawr gar maqkeuv. 10myav mawr nae-aq, 1laf sawv-euq gar maqdur-a. 10laf sawv nae-aq, yawqha mr-euq gar maqkeuv-a laer dawqdaq jav mae. Yeqsur khawf, zaqlanr deuq-anr maeq-eu tiq, aqyawf mr gar zaqlanr deuq bihaw-awr, nyiq, aqyawf mr gar zaqlanr deuq bi cawba-euq mae. Smr, zaqlanr deuq mr gar Yeqsur cawba naeq-awr, oe, zaqlanr deuq mr gar Yeqsur hawluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 1-anr hawr-eu 1 Petruv yawhuiq 2 yawnyir 21 lafkhoer hawngae, dzawgeuf duq heulof-aer mawrlar-eu mae. Tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, aqdui dzawgeuf duq uqdzan mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghaqkhaer deuq Yeqsur-anr dzawgeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqdui khawf Yeqsur-anr haw-awr ya dzawgeuf mae. Oeq jeq tiqjeq, aqdui ghaqkhaer deuq-anr haw-awr dzawgeuf-eu tsaq mae. Ngaq jeq tiqjeq, aqcawq aqdui-anr haw-awr bi dzawgeuf nar tsaq mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 13 hawr-eu 16, yawhuiq 5 yawnyir 13 hawr-eu 16 lafkhoer hawsher. Nawmaf mirtsaq-euq saqdeuq mae. Saqdeuq-aq, saqca tav-eu byov-ir nar, aqjox-aer parbi tavlar nya-eu saqdeuq khoer-aq, gardanr maqtsoeq-eu mirnae, aqcawq saevdzae-awr, tsawrhaq nawq nawq-aer taef-aer, can-eu taef-aer, gardanr tsoeq-eu taefmae. Nawmaf-aq, mirtsaq-euq yawshaef mae. Gawqjawq uqdu jav-eu meuqdeuq-anr maqdaeq kaq ya nya. Khoeruqtaf, cirkhmq dof-awr khavpuq nae moqcan-eu yanr maqjav. Paeqyaq mayaq mawrnya ni yawgor-anr ciqtaq-euq mae. Khoerlof-aer durni, nawmaf khawf yawshaef byanaeq-awq. Khoerlof-aer mr nar, nawmaf mr-eu yawmuiq jeq-anr aqcawq yamawr ngae, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr aqcawq jaceuq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer khawf ngae, tiq ghaq tirghaq-anr nae dzawgeuf-eu tsawrhaq heudeuq pyeuf dzeur yaf-euq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Irtsav Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf-awr, Yaqkov khawf Irtsav-anr dzawgeuf, Sawrlavmoq khawf Daqbir-anr dzawgeuf, Erlirsaer khawf Erlirya-anr dzawgeuf, Tirmorseq khawf ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq aqjox-aer dzawgeuf-eu nga. Tiqjeq-aq, naqbawr-anr yagaq-eu jeq tserbymr-anr nae tiqbymr noeqtaq nya. Naqbawr yagaq-eu naeq-aer myavnuiv yamawr-euq jeq-aq, tserbymr-anr nae ngaqbymr noeqtaq nya. Smr jeq tiqjeq-aq, naqbawr yagaq-eu lof-aer myavnuiv yamawr keuv-awr, laf ya toeqciv keuv-eu nar, tserbymr-anr nae ghoeqbymr noeqtaq nya taef-a. 2 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 3, yawhuiq 3 yawnyir 3-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Nawmaf Kali ngamaf-anr ghoe-awr boftaq-euq sanqbof mae laer byacaevni dovlar-eu mae. Sanq jav uir nae boftaq-euq sanqbof maqngeur-a. Khaqlo terbyaf-anr boftaq-euq sanqbof khawf maqngeur-a. Daefluf-eu Yawsanr Miqyaer nae tsawrhaqzaq-euq nuima-anr boftaq-euq sanqbof mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Jarlif tiqdeuv tserdov nar, aryamq-anr haw, Miqyaer sheuqghae-eu jeq hawr-eu loq-eu jeq, yawqha siqnya-awr ghaq anr-eu jeq, tafler-eu jeq, Jarlif khoerdeuv-anr yawmuiq-aer jawq. Aqsurghaq nae aqsurghaq-anr bofnaeq-eu nga. Aqjeq garkawv aqjeq ghae-eu boftaq-eu nga. Arhu arnan khawr-eu heuzir aqjox-aer beugar nga. Jarlif heudeuv maeqhu maeqnan aqjox-aer nga. Dawqtsuif maqsiq nya-eu aqgeu dawq nga laer, Jarlif khoerdeuv-euq dawq mawrkawr hawdov-awq. Dawq mawrkawr aqjox-aer kawrtaq-euq nga. Jarlif heudeuv-euq nuinoeq nuima aqjox-aer nga. Jarlif heudeuv-euq nuinoeq noeqyaq aqjeq jeq nga. Nuinoeq noeqma hawr-eu nuinoeq uqdzan aqjox-aer nga laer yajawr geuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 1, yawhuiq 13 yawnyir 1-anr nae maeqhu paw hawghae-iq sher. Dawqtawvluf navmaqtser muiq-eu garma ngar nawmaf-anr toeqmaeq nya. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar-aq, tsawrhaq-euq dawq hawr-eu mqtav ghaqkhaer-euq dawq ngaeqnya-eu khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, aqjeq janr-eu khawf gardanr maqtsoeq-a. Boeloe diq-eu tersar khawr-eu caelaer civ-eu tersar lof-aer taef-aer pyeuf-eu mae. Ngar-aq, dawqmaeq maeqnya-eu maqaer, Miqyaer nae yaftaq-euq dawqtawvluf-anr hawr-eu, yasiq tsawrganr dawqtawvluf siqnya-eu maqaer, gawqjawq-anr bijir nyani jan-eu nuima tiqbyan ni anr-eu maqaer, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, ngar tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Ngaq-euq myawqganq dawqtawvluf gamq jir-awr, ngaq-euq ghawrmawr miqdzaq-anr bafpuiv-awr lawrnaeq khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, ghawqshaq gaqnya-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr myavmaqnav, maqjanr ghae-a. Huiqmawf mawrmawf-eu nuima maqanr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yaeqbawq saerlu-aer maqjanr-a. Yawqha-euq nuikhanr maqpov-a. Nuima maqpaer-a. Aqcawq-anr iqbax maqtaq-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-a. Yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr kamq coer-eu, dawqtawvluf-anr jan coer-eu, dawqtawvluf-anr noeqtmq coer-eu hawr-eu, dawqtawvluf-anr or coer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqbyov ir-a. Aerkhawf, dawqmaeq maeq-eu maqaer, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu maqaer, yasiq tsawrganr maqaer, piq-ir byov-ir taef-a. Nymq-mr aqdui siqluf-eu heu-aq, maqbyan-a siq. Aqdui dawqmaeq maeq-eu khawf maqbyan-a siq. Byan-eu jeq keuvle ngae, maqbyan-eu deuq byov-ir taef-a. Ngar yaqguq ngae, yaqguq lof-aer ngaeq-eu tmr-eu uqtaf, yaqguq-eu nuima anr-awr, yaqguq lof-aer noeq-eu ma. Aerkhawf, ngar tsawrkhav khavlar ngae, yaqguq-anr taf-eu deuq byaerdzae yaq jir-eu ma. Nymq-mr aqdui-aq, maqmawr shawrlar-eu pyawqkhaw-anr khawluf gar dur-eu mae. Aryamq khoer keuvle nar, yamawr duq taef-a. Nymq-mr ngar siqluf-eu heu-aq, maqbyan-a siq. Aerkhawf, nymq-mr Miqyaer ngaq-anr siqluf-eu lof-aer, khoerngae nan keuvle nar, ngar tiqbyan tiqlof yasiq taef-a. Nymq-mr-aq, jan-eu, noeqtmq-eu, ghoer-eu gaq-eu, heu smr jeq jav mae. Heu smr jeq-euq lafkhoer nae huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu nuima anr-eu baqdanae noeqtmq-eu deuq-anr aqdir ya taef-a laer siqduq-eu ma. Aqdui maqya mawr-eu deuq khawf, aqdir jawr mae jav mae laer siqduq-eu ma. Arhu janr-eu tsawrhaq deuq khawf, jan-eu nuima anr-eu baqdanae Miqyaer aqyawfmaf-anr nuikhanr shir-eu mae. Heu-aq, jan-eu lof-aer aqdir pyeuflar-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq-eu garkawv aqdui bi dzawgeuf ni, tsawrhaq heudeuq-euq garkawv toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Miqyaer dawq bif-eu baqdanae, boeqboeq luvluv dawqtawvluf jawrlar javlar-euq mae laer aqdui jan-eu mirnae siqduq luf-eu ma. Khoermirnae, aqdui yamawr luf-eu deuq-aq, maqmawr nya-eu deuq lafkhoer nae dovlar-euq mae laer khawf aqdui siqnya ma. Aqbeqlav jan-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mirnae, aqyawf nae lawrnaeq-eu jeq-aq, Gaqirnav nae lawrnaeq-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Aqbeqlav nae lawrnaeq-eu khoer-anr Miqyaer khageuf-eu baqdanae, aqyawf-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer Miqyaer aqyawf-euq garkawv sarkir kamq taq-euq mae. Khoermirnae, Aqbeqlav shir-euq khawf, jan-eu khoer baqdanae aqyawf dawq ngaeqluf-a siq. Nyiq ghaq tiq ghaq Irnawv mae. Irnawv jan-eu baqdanae Miqyaer aqyawf-anr maqbi shirni mq khoertav sheuqdav lef-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr sheuqdav lef-eu mirnae, aqcawq aqyawf-anr pov khawf maqpov mawr-a. Miqyaer aqyawf-anr maqsheuqdav lef-euq minav-aer nae, ngar aqyawf-anr nuikhanr shir ma laer sarkir kamq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqsurghaq maqkaq, jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr sarler-eu tsawrhaq Miqyaer daefluf mae laer jan-awr, aqyawf aqyawf-anr pov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif mae laer khawf yajan-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq Nawrav mae. Jan-eu lof-aer mrcaw-euq lafkhoer heulof-aer pyeuflar-euq mae. Maqpyeuflar khawr-eu garkawv deuq Miqyaer aqyawf-anr aernaeq ngae, yawzeu baw-eu lafkhoer narhaq geuf-awr, aqyawf-euq miqsawr yaq yabuq-ir ni lawqlawqma jan-euq mae. Nawrav jan-eu khoer-aq, mirtsaqzaq iqbax yaq mae laer byacaevni bidov lar-euq mae. Teubaqda nae, aqyawf jan-eu lafkhoer nae yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf daefpov daefpar mr-awr, tsawrhaq teudeuq jan-eu lof-aer jan-awr yajawr geuf mae. Daefpov daefpar-euq garkawv dzawgeuf-awr jan-eu lafkhoer, aqdir jan-eu lof-aer yanya ni yadaef pov yadaef par-eu mae. Tov-aer mar-iq, aqjox-aer yadaef pov yadaef par la? Daefpov daefpar-eu laer aqjeq-anr kur la? Aqjeq ghae-eu yadaef pov yadaef par la? Aqjox-aer daefpov daefpar nya-eu la? Daefpov daefpar-eu tsawrhaq nga laer aqjox-aer yasiq la? Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 3, yawhuiq 3 yawnyir 3 lafkhoer hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Nyiq pov tiqpov maqdaef pov maqdaef parlar-euq tsawrhaq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya jawr-a laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ircuf lafkhoer khawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer maqdaef parlar nar, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefpov daefpar-eu laer aqjeq-anr kur-eu la? Shiqshaq jir-anr taf-eu jeq maqngeur-a. Nirgawrdiq aer-eu, tsawrmawq tiq ghaq aqjox-aer daefparlar nya-eu laer Yeqsur-anr narhaq-euq mae. Daefpar-eu jeq-aq, arkhof khawf-eu maqkhawf-eu hawr-eu myavpyawq huiqnyir-anr nae maqir-a. Nirgawrdiq narhaq-euq, aqma-euq uqma lafkhoer urler-awr tiqpov pardaef parle nya taq lor laer Yeqsur-anr narhaq-euq gar Yeqsur aer-eu, aqma-euq uqma lafkhoer urler-awr tiqpov parya daef parler gar aer-eu maqngeur-a. Ircuf lafkhoer khawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer yadaef parlar-eu gar aermawf-eu mae. Teulof-aer maqdaef par nar, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maq urler nya-a laer aernaeq-eu mae. Shiqshaq jir-anr nae daefle-euq jeq-aq, shiqshaq jir pyeuf-eu mae. Yawsanr Miqyaer-anr nae daefle-euq jeq-aq, yawsanr pyeuf-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yawshuif tiqpov yadaef parlar taef-a laer ngar aer gar nawr taqyan ler laer aernaeq-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17, yawhuiq 5 yawnyir 17-anr hawsher. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, khoerghaq tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif taef-aer pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq ghae-eu yadaef pov yadaef par-eu la? Miqyaer-euq mirkhanq-anr urler-eu gharduq yadaef par-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 3 khawr-eu 5, yawhuiq 3 yawnyir 3 hawr-eu 5-anr keuvni hawsher. Aqjeq mirnae yadaef pov yadaef par la laer aernar, aqdui-aq, iqbax yaq pyeuf-eu mae. Iqbax maqnoeq pov maqnoeq par nar, Miqyaer mirkhanq-anr maq urler nya-a. Tov-aer mar-iq, aqjox-aer daefpov daefpar nya-eu heu-aq, Yawsanr Miqyaer-euq gar mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 8, yawhuiq 3 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, jaqlaer-aq, khar bawghae mawf-eu paw bawghae-eu mae. Jaqlaer bawluf-eu tersar-anr nawr yagaq-eu khawf, jaqlaer khoer aqgeu paw nae bawlaf-awr, aqgeu paw bawghae-eu nga laer nawr maqsiq nya-a. Yawsanr Miqyaer lafkhoer daefle-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqghaq navluf khoerlof-aer dur mae laer aernaeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12, yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, aqyawf-anr khar khageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Nuima lafkhoer jan-eu mirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae kamq-eu mirnae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefpov daefpar-euq tsawrhaq nga laer aqjox-aer yasiq ta. Yeqsur lof-aer duvlar duidui gar yasiq yamawr-eu ma. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10-anr hawsher. Nuima yawshuif khoer-aq, aqyawf-anr bae-eu ghaq lof-aer duvlar nyani, siq-eu ganr-eu paw yawshuif pyeuflar luf mae. Teumirnae, iqbax maqpar mr mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq aryoeq-aq, aqyawfmaf-euq lafkhoer daef-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, iqbax maqmr-a. Tiq ghaq tirghaq gaq-eu nuima anr-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq nae-iq nawmaf-anr maqya sheuqbanq ghaeni yanr-awq. Yeqsur yawtsaq yawdawr ghaq pyeuf-eu lof-aer, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu aqgeu ghaq maqkaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-euq garkawv yagaq te. Mrmaeq naeq-eu garkawv mae. Mrmaeq naeq-eu lafkhoer yajawr geuf-eu garkawv mae. Aqsurghaq yajawr geuf ta. Aqdui yajawr geuf mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr mrmaeq naeq-awr, zaqlanr deuq Yeqsur-anr dzawgeuf-eu mae. Aqdui aqsurghaq-anr yajawr geuf ta. Aqdui khawf, Yeqsur nae mrmaeq sharmaeq naeq yaf-eu gar haw-awr yajawr geuf mae. Jarlif maeqnaeq laf-eu gar haw-awr dzawgeuf-awr, daefpov daefpar lar-awr, Yeqsur-euq maeqnan ya caw tae mae. Maqdaefpov maqdaefpar lar nar, Yeqsur aer-eu, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqurler nya-a laer byacaevni aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Jarlif dawq-anr narhaq-awr tsawrshuif pyeuflar-awq de. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae shaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq ghaq khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr.